Takulandirani pano pa Malawi Life Today. Lelo takubweretseraniso Comrade Ntanyiwa. Comrade Ntanyiwa, mukuti chani le? Mwaswera bwanji ya Malawi nonse. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM chigawo cha kumadzulo pamene Malawi tonse tafika mzinyumba mwathu kuchoka mzinchito kuchoka mmabizinesi amene tikungoyesayesa kuti bola tipeze chokudya cha lero mu dziko limene fetreza kulibe mabajeti chipangikireni mdziko la Malawi koma kumene kumapita ndalama ya fetreza sikumadziwika. Chenjezo Amalawi mukhalo chenjera kwambiri aneneri onyenga ayamba kutulukira kumakhala ngati akulalikira zenizeni. Aneneri onyenga pali ma activist onyenga timaenda nawo limodzi anatithawa nde pano akukhala ngati kuti akufuna azikhala ngati ndiye ndikufuna ndichenjeze kunena kuti anthu amene wandaneneri onyenga amene atumidwa kuti amuyandikire wina wake aboma atalephera kumpeza wina wake mona aneneri onyenga ayamba kutulukira cholinga aziyandikana ndi anthu ena ake kuti mwina iwowo angathe kukwanisa kumpeza munthu wina wake. Ndiye ofunika kusamala kwambiri osangoti watulukira musamale kwambiri chilipo chimene watulukirira iyeyo musamale kwambiri konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Pamadusa audio mkulu wina wokugwa chifufu akuti wabakiri muluzi tuluka Ntanyiwa tuluka chikhalire nicho ife tili m'Malawi momuno ndipo zulo nali ku BICC kumene ndaona zinthu zosaoneka anthu timangopanga matama kudzuka kuti apereke ndemanga mchizungu iwo nkumayankhula chichewa. Tinali ku BICC kumene akuti kunali kumene amalongosola za budget ya chaka chino koma palibe ndi chanzeru chomwe chimene chachitika mu budget imeneyi ndipo zonse zimene zimakambidwa kumene koko zopanda ntchito zimene sizapindulira Malawi. Muli bwanji apire Malata Nyamata wa chifufu. Zulo ati kubwera pa social media. Ntanyiwa tuluka wabakiri muluzi tuluka. Mr. Bire Malata ifetu sife azipani. Ife sife azipani ngati numma yankhulira zipani pitirizani kuyankhula zipanizo. Ife sife achipani sitidya ndrama za chipani ife timapangira Amalawi. Nde musatikakamize kunena kuti bwerani chikhalire nipo tili pa ground pomwepo komanso tikupaseni chisanzo tili kuuna kumene mukunenako koma kuuna komweko tikuphinya tu zithupsa. Ndiye titakhala kuti tatulukako kuunako ndikubwera poera ndiye mulira bwa. Akuti njira yonena kuti akole ife tikuyenda ndipo tikupita pena palipose kwagwirira ntchito Amalawi. Limpopo sizabwerera mbuyo izakhala ikupita patsogolo. Nde abire Malata zanu zopeperazo muziyankhula ndomwewo a MCP amene mmayankhulirawo mukayankhulira kukupasani ndalama muziyankhulira amenewo suti mutipase masoka. Wiki yatha yomweyi abire Malata anangokankhidwa kugwa ndi kuzinyera kutamanga kumapita ku polisi. Ndalama yanga yasowa nthumba 500,000
takhala tikukumana ku city center ndili mgalimoto inu mukuenda pansi ndiye mukamati tuluka chimene mukufuna kutuluka ndi chani. Lero nali patumbuka ndadyaso sima patumbuka apolisi ali pompo kudikirira Comrade Ntanyiwa kutuluka kumene mufuna kunena kunkwantundu chani. Amalawi ndati ndikuziwiseni kunena kuti alamwawo a Lazarus Chakwera, alamwawo a Lazarus Chakwera agondwe amene ali mchimwene wawo wa amayi a Lazarus Chakwera wabafetereza ku State House. like mulamu ukuba mulamu so ukuba ali a Comrade pamene pamutandoza chani mulamu wokuba mulamu so ukuba. Nakasi a president akutibera mulamu wa president amene ali mulongo wawo wa amayi Chakwera akutiberanso abafetereza agondwe achimwene yawo akazawo a president aba ndrama za fetereza ku State House. Kangokhala kabanja kamene Amalawi nditangoyankhula nditangonena kuti ame komanda a Valentino Phiri anapakula ndrama zokwana 38,531,270 kwacha akauza anyamata a military police kuti akuti azindisaka ndiye ndifuna ndipereke chinjizo kwa anyamata a military police nonse amene mufuna muzindisaka inetu ndikumenyera ufulu wa inuyo chifukwa ndrama iyi 38 miliyoni munali gawo lanu umene mumu koma bwana wanuyo anatenga ndikudya ndi akukupusisani kunena kuti pitani muzikamsaka Comrade Ntanyiwa iye ndrama atatenga ndikuzika nthumba pamene popo muganize mofasa kwambiri ineyo ndikanatawa wa military police kuti ndatumidwa ndizingozungulira ikakwana nthawi yoweruka ndikuweruka. Ndrama imene anaba Valentino Phiri 38,531,270 kwacha ndrama imene iyi ikanatha kukupindulirani asilikali mwina mwalephera kulandira mabifi mwalephera kulandira matini fishi mwalephera kulandira mabisketi sindikuziwa atu ngati panopa mabisketi aliko chifukwa munthawi yathu kunali mabisketi kumene koko timalandira mkaka nde sindikuziwa kuti mukamamsaka Comrade Ntanyiwa endi chizimene ndimanena ine ndizoona chifukwa ndalamayi inabedwa mapepa lake mwaonaso nde chimene mukufuna kwenikweni ndi chani. Ndi Amalawi ndifuna ndikudziwiseni titangolongosola kunena kuti ame komanda wa Malawi waba ndrama yokwana 38 miliyoni anayika mthumba mwake wauza military police kuzomba kukamuzu barracks kuchirumba kumvera kunena kuti musimsaka Comrade Ntanyiwa moti lero Lilongwe pena pali ponsi panali asilikali a military police civilian ndi civilian enawo ndeni machita kucheza nawo patumbuka ndamaliza kudya ndanyamuka nkumapita ali pomwepo ndiye mukamati tuluka ndituluke kuti munthu ndilikale mdziko momwemo. Amalawi mwina ena mmadziwa ena simadziwa kunena kuti ku State House anthu amene anatilemba ntchito ku State House amene tikugwira ntchito ku State House tili ku anthu 551
wa 51 iyo ndineyo. Dzulo tinali ndi mkumano umenewu timaunikira. Mkumano umenewu timaunikira anthu amene alembesa mukaundula. Ndiye tinapeza zonena kuti anthu amene alembesa mukaundula alipo 521. Koma anthu 30 sana lembese kaundula ameneyi. Anthu 30 sana lembese kaundula ameneyi. Zimene zinakwisa azikuluakulu aku State House. Kumbukirani kunena kuti ku State House kula anthu ena amenenso ndi mboni za Yehova amene zokhuzana ndi chisankho sizimakhuza yayi. Chiganizo chimene chinabwera meeting imene imatha dzulo kunali kuonena kuti anthu akuyenereka kuti alandire makalata achosedwe. As I'm talking right now, ku State House kwachosedwa anthu 30 chifukwa chonena kuti sanalembese mukaundula. Ndufulu wa munthu kukalembesa kapena kusalembesa, ndufulu wa munthu. Nde ku State House anthu okwana 30 achosedwa ntchito chifukwa sanalembese mukaundula. Funso ndilonena kuti anthu 521 ife muli ndi chikhulupiriro kuti tikakuvotera ino tikakuvotera na chakwera. Amalawi ndimafunanso ndikuwuzeni kunena kuti pale anthu ena akakhala kuti ashota alibe makobiri ayenda ndi MCP ashota akumabwera ndikumayamba kumayankhula kuti MCP yapase makobiri. Ndikubwera chifukwa cha Babo Pendulo. Apendulo amenewa ndi mmodzi mwa anthuso amene akufunika kuti atiyankhe mafunso athu ife Malawi chifukwa Apendulo amagwira ntchito limodzi ndi Asulaimana ku Makra. Ndege mmene imachita ngozi Apendulo ndi amene anali okazimisa matawa, ndi amene anakatenga matelefoni a Klaus Chilima ndi anthu ena aja. Lero Apendulo sangabwere pamaso pa Malawi ndikumauza Amalawi kunena kuti MCP si kuchita bwino. Aziwaliti kuti MCP si kuchita bwino. Choyamba tikufuna Apendulo atiuze chifukwa chimene anakazimisira matawa. Chifukwa chimene anatengera matelefoni anthu aja ndikumakafufuta ma information. Ife zopusisana m'Malawi sitikufuna. Nde Amalawi Apendulo asatipeperese. Apendulo anali mmodzi mwa anthu amene anatolera matelefoni ndikumafufuta ma information ndi Daudi Sulaimana akumakla. Lero sangabwera ndikumatuza zonena kuti hayi MCP hayi mene si kupanga bwino. Adziwaliti kuti MCP si kupanga bwino. Tikufuna mafunso. Musathawe nkhani ya kuchikangawa. Kagulu kanu konse kakuyenereka kuzayankha mafunso. Amalawi nditha kukusimikizirani kunena kuti nyanja ija yapita basi. Anthu kapena magalimoto okwana 100 madriver okwana 100 panopa apita kokanyamula mafuta amene tasinthanisa ndi nyanja ija yapita. Ngati nyanja izibwerera muziwe zonota Malawi tili ndi ngongole ndi dziko la ku Tanzania limene tizabweze pa mafuta amene akubwerawa.
koma chigawo chakumadzulo kuno ndifuna ndikuziwiseni kunena kuti madriver okwana 100 ali kukatanga kumene akukanyamula mafuta. Amalawi utsogoleri tisamachite kukakamiza. Utsogoleri umachita kuchoka kwa mwini wake Mulungu. Tisachite kukakamiza utsogoleri. Ngati Mulungu sanafune kuti tizakhale mtsogoleri, sitikhala utsogoleri. Koma tisamapite ifandale ndikumakayima m'misonkhano, ndikumakanena fundo zimene zili zosamveka pamaso anthu. Ndamva chisoni kumva akondwanira nkhumwa akuyankhula kwauza anthu kunena kuti ine sindingayambe kudiyesa mwana womupeza koma ndikayamba kudiyesa kaye mwana wanga. Inuyo mmakankwatira bwanji mkazi amene ali ndi mwana kale? Inu simasozona kuti mukankwatira mkazi amene ali ndi ana ndiye kuti anaja asanduka anu. Lero mungamanene zono kuti sindingadiyese wa DPP, sindingadiyese wa MCP, sindingadiyese wa UTM koma ndiyambe ndajesa anthu angawo. Bambo wa mtundu wanji? Bambo wa mtundu wanji? Utsogoleri wofoira ndiye umene huu. Bambo wa nzeru, bambo okhwima nzeru, bambo amene ali ndi bongo umene unaona amuna awiri anda hafu salabada. Bambo wa bongo wake ayeneleka kupereka chisamaliro kwa chabwino kwa mwana amene wampeza kuti mkazi wake uja aziwe kunena kuti komatu mamuna ndiye ndampeza. Mamuna nduyu sakuyang'ana nkhope kunena kuti uyu ni mwana wanga, same blood, uyu si mwana wanga. Koma lero kukayima pa msonkhano zamanyaza akondwanira nkhumwa. Amalawi simayembekezera kunena kuti akondwanira nkhumwa angayankhule statement yopepera ngati imeneyi. Ukuku ndiye kufoirako. Nde Amalawi muzikataya nthawi yanu kutenga chiphaso chanu ndikukavotera kondwanira nkhumwa kuti akhale president. Munthu akutumidwa ndi IMCP somwewo ndi akubwera pa msonkhano ndikumayankhula kukhala ngati kuti iyeyo sakutumidwa ndi IMCP. Bambo wa mtundu wanji wonena kuti ndiyamba kuavazika awa kenako ndikamalize kuvalawa. Bwanji osangosiya mkaziyo? Bwanji osangosiya mkaziyo? Kupepera kwa usogoleri.